Guys, ta baru bilang bangun itu tadi, kalau yang mana torang di sini depe cuaca pe panas. Kamana ngoni dua? Oh. Oke, oke. Kalau yang mana cuaca ini panas, ta bilang pa ngoni. Akang Canda baru-baru da ba-chat pa kita, guys. Dia pangge pa kita for mo batagi arisan, kong ngoni lia depe, oh my God. Kong ini situasi saat ini kwa depe jam 12 lewat, say. Oh my God. Ini sangat panas, guys. Memang ba api-api. Oke, guys, jadi kita baru abis batelfon pa akang. Ternyata dia tasono tadi, guys. Dia tatidor. Jadi, kita ada tunggu pa dia ini. Ngoni tau to depe bahasa dia. Baru-baru ta ada tunggu 2 jam setengah pa dia. Entah ini kita mo tunggu berapa jam pa dia. Oke. Dan depe cuaca masih panas. Panas skali lagi, guys. Panas kong ada depe angin-angin sadiki. Ya, iyo, ta musti tau le pa ngoni, torang nyanda dapa bermain reket, nyanda dapa bermain bulu tangkis, tarang cuma ngoni lia. Torang bermain kan di lapangan, guys, bukan di sama deng dorang pemain profesional dang ada depe gedung. Apa daya, torang cuma di lapangan, jadi kalau baangin torang nya main, guys. Begitu. Jadi tong dua deng akang dilema ini. Masalahnya tong dua so bli bola dua, kong nyanda bermain, tarang angin. Jadi torang dua merasa sedih deh. Begitu, guys. Oke? Bye. Hey! Kamu jang basampu he pa aku, sedangkan aku da batunggu pa kamu pe lama no. Boleh ini ya, kang. Aku sibuk dari tadi, guys, ada angka itu, cari orang. Aneh. Nyanda lama kok ini akang, jam 2.30. Boleh lah. Saya berharap tidak baujang karena motor itu dari Polas kede. Motor itu bersih banget. Begitu no, guys. Panas ini, guys.